สโลกธรรมเซ็นใต้ภาพเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวที่ขยายยิ่งขึ้นนิพพานหรือสันติธรรมนั้นไม่ใช่ความหนึ่งเดียวที่ไม่มีใครอื่นหรือไม่เห็นคนอื่นจริงๆแต่เป็นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ยิ่งขึ้นกับคนอื่นมากมายหมู่อื่นยิ่งขึ้นสังคมอื่นโตใหญ่ไพศาลขึ้นสากลอื่นที่กว้างยิ่งขึ้นขยายยิ่งขึ้นอย่างเกื้อกูลเสียสละสามัคคีกันได้แท้จริงและจริงใจต่างหากพ่อครูสมณโพธิรักษ์3 กุมภาพันธ์ 2522 Endorsed Dharma Verse beneath the image, the ever-expanding unity. Nirvana or Santidharma, the Dharma of Peace, is not a unity that excludes others, nor is it about not seeing others, truly. Rather, it is a unity that grows ever stronger, with many other people, with more and more other groups, with an ever-expanding greater society, and a broader universal scope, expanding ever more through supportive sacrifice, genuine harmony, and sincere intentions. Phorkru Samana Bhodhirak, the 3rd of February, 1979.